Суя документсем йӗркелесе банкран кредит илнӗ, укҫа-тенкӗ вӑрланӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ преступниксен ушкӑнӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тишкерсе пӗтернӗ. Ултавҫӑсем Ҫӗнӗ Шупашкар тата Челябинск хулисенче ӗҫленӗ. Вӗсем 90 ытла кредит карттине уҫса тӑватӑ банка тата микрокредит организацине 8 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Ултавҫӑсем хальхинче банк организацийӗсене шар кӑтартнӑ. Тӑхӑр ҫын пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. 2021 ҫулхи раштав уйӑхӗнчен пуҫласа 2022 ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен Ҫӗнӗ Шупашкар ҫынни пӗлӗшӗпе суя документсемпе дистанци мелӗпе вӑраха кивҫене укҫа паракан карттӑсем уҫнӑ тата потребительсен кредичӗсене илнӗ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсем вӗсене суя заявка йӗркелеме тата граждансен паспорчӗсене саккуна пӑсса туянма, клиент евӗр пулса банк операторӗсемпе калаҫма пулӑшнӑ. Малтанлӑхи следстви вӗҫленнӗ. Айӑплав пӗтӗмлетӗвне прокурор ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫе Ҫӗнӗ Шупашкар хулин судне янӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев.